Ve sizi müzikle baş başa bırakıyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Bizi desteklemeyi unutmayın. Şimdi arızalı bir hoparlörümüz var. Jivin marka. Laptopta kullanıyordum bunu. Şimdi çalışmıyor. Işık falan yanmıyor. Bir açıp bakalım sorun nerede. Onu çözelim. Hadi başlayalım. ...4 ohm 3 watt gücünde. Yani gayet iyi bir hoparlör. Şimdi bir bilgisayara bağlayalım bakalım. Sorun neredeymiş? Bakalım buraya elektrik geliyor mu? Bu hoparlörün artı ve eksisi. Evet, buraya elektrik gelmiyor. Akım gelmiyor. Şimdi buradan ilerleyerek gideceğiz. Zaten gelse burada led yanardı. LED'e de bakalım. LED'e de gelmiyor. Bir de şu USB'ye bakalım ya. USB'den elektrik geliyor mu? Sökmeden önce. Şu kırmızı beyaz kablo USB'den geliyor. Aynen, mesele buymuş, USB. O zaman USB'yi değiştireceğiz. Sorun çözülecek. Eski bir Samsung şarj kablosu. Bunun kafası çalışmıyor. Keseceğiz. Burada 4 kablo var. Bunun biri artı biri eksi, diğer ikisi de data kablosu. Bize dataya ihtiyacımız olmadığı için sadece artı ve eksiyi alacağız. Onu da nasıl bulacağız? Şimdi gösteriyorum. Bir kırmızı soyalım. Bir de siyah. USB'yi takıyorum. Kırmızıya bak, dokunduğumda gördüğünüz gibi 5 volt geliyor. Şimdi bunu oraya bağladığımız zaman çalışmış olacak. Bir sökelim, bir kısa devre olmasın. Şuydu. Şu kabloyu şuradan keselim. Bununla işimiz bitti. Bunu takacağız. Şu ikisini imha edelim. Lehimlemeden önce bir test edelim. Bakalım sorunu çözmüş müyüz? Başka sorunlar da var mı? Testi nasıl yapacağız? Hemen şunları birbirine değdirip ışık yanıyor mu ona bakacağız. Ha, 5 volt zarar vermez. Beyazda siyah değdirelim. Olay tamamdır. Şimdi lehim yapacağız. Aynı işlemi tekrarlıyorum çünkü demin birbirine değdiği için şase yaptı ve kablo yandı. Artık elektrik gelmeye başladı. Şimdi söktüm. Baştan yapacağız. Durduruyorum, hazır olunca teste geçeceğiz. O kablo da olmadı. Şimdi iPhone kablosuna geçtim. Onu bir deneyelim. Demin talihsiz bir olay oldu. Artı ve eksi uç birbirine değdiği için şase yaptı. Bilgisayarın portu, USB portu yandı zannettim. Bilgisayarı kapatıp açtım. Bir sıkıntı olmadı. Şu an çalışıyor tekrardan USB portları. Şimdi iPhone'un kablosunu kesmiştim. Şimdi onu lehimleyeceğim. Ve olacak. Lehim makinesini tekrar çalıştırdım.
Devam. Lehimleyerek devam ediyoruz. Artıyı lehimledik. Şimdi eksiği lehimleyelim. Evet. Şimdi önce bir test yapacağım. Ha, bu arada şey koptu. Eksi uç koptu hoparlörü. Onu da lehimleyelim. Şimdi testimize geçelim. Çalışıyor. Şimdi bunu takalım. Hoparlör sesi geldi. Şimdi bir tane ne açalım? Benim saz çaldığım bir videoya geçelim. Ondan da telif yemeyiz herhalde. O yanın sözü bekler gülüştüm gözyaşlarım seninle gel yarımsızlar yalnızım benimle gel gül bakışlarım gel. Ay büyüdü gecelerce seni bekledim ah gerdanda gül kokulu senin özlerim çare bilmez dertlerimde gözlerim gül kokuştu gel. Burada ben solo giriyorum. Evet, böyle kuzenle bir çalışmamızdı bu. Güzel olmuş bence. Onu da kanalımdan izleyebilirsiniz. Gül bakışlım. Şimdi toplamaya geçelim. Önce şu lanet olasını kapatalım. Ay büyüdü gecelerce seni bekledim. Ah gerdanda gül kokulu tenin özledim. Çare bilmez dertlerimle olur gözlerim. Gül bakışlım gel. Kuzenim gitar çalıyor, ben de saz. Tabii o söylüyor. Neden? Çünkü onun sesi güzel. Bir şeylerle uğraşmak güzel ya. Saza merak sarmıştım. Hala da çalarım yani ara sıra. JBL'nin daha güzel hoparlörleri var. Bu da ideal. Yani bende Logitech 5+1 de var. Ama onu kullanmıyorum çünkü 5+1 çok kalabalık. Her yer kablo oluyor. Evet, bitti. Şimdi bakalım ses değişecek mi? Işığımız yanıyor. Şimdi bunu tekrar oynatalım. Ve sizi müzikle baş başa bırakıyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Bizi desteklemeyi unutmayın. Yarımsızlar yalnızım benimle gel gül bakışlım gel. Ay büyüdü gecelerce seni bekledim ah gerdanda gül kokulu senin özlerim çare bilmez dertlerim